Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ni, anyat orasan nga mawampalat na luto ang makan. Sapay mabisina kun. Ay na, pasensya kan anak ko Amumot ajak makaluto. Matumba agmat nga no pilitak ti tumakter. Ururayak ni tatang niyo nga agapoy di bangkag. Taiso ko matagluto nga mawampay mat. Ni manang doon ang amin ngay. Apeasan nga iso tagluto. Ay na, amumot nga dadya ka anakam nga awir na. Kanayon laday tatirason na. Tapnosan nga trabaho dito nagtibalay. Makauma. Berna, anak ko, di ka kumagsaoy ti kasta. Amom narigat nagtrabaho dito nagtibalay no adda ubeng. Nang runa no kasya di na kayat ti paidiso. Kun konsintin yun tumat namin di siya babae. Kat no nagsadot. Makikita mo't anak ko. Ano nakaturog di anak na. Trabaho na amin dito nagtibalay. Iso adi ka kumamot aglablabos kan kwa na. Pangaasim, Berna. Apay nga gungungot ka, anak kaw. Mabisinak! Mga anak ko mga mawang magayam na luto ang makan. Ay niya, dahil ti pagungong tam. Kaya mabalin ba't ngagluto ka iti kanam? At damot ni manang doon na dito balaya. Iso kumamot din na tagluto? Awa mo tararamidan na? Ay na, amo mga dadya ka anak am nga awir na. Uray kayat na nga agasikaso dito nagtibalay, di na maramid. Kaputag sangi mo di anak na, nukas di panawan na. Wano, pasublat na iti sa balay. Ay, dahita ka na yung tirason na. Makauma talaga. Saan ko man anagan anak, nukas tamot lang, iso ka na yung tirason na. Tapno maliklikan na ti marami dito balay. Anya? Oh, apay akas ta tilangan bakit? Di ka matagtagar eh. Ada ka di pare ko? Lakay. Nangag ko amin na saritaan da tatangkan Berna nga ading mo itay. Ha? Anyat nagsaritaan da ya? Diyak nga nakaluto itay. Gaputa kas taon ni asangit ni baby. Isupay lang di na si Kasok. Ngam simmangput ni ading mo nga awan na luto ang makan. Kat ni, kas taonay mo tinapungtot na. Sakit siyak ti pagpupudutan na lakay. Anya? Nakunanaan ni baby aka na yung tirason ko. Tapno sa anak ka no at tumulong iti trabaho diti balay. Ay na, Diyos ko aya. Di nalam mo tirigat at anak na. Makitkita namot nga ubbaek ni baby nga agtrabaho diti balay. Italang matadyak nakaluto nga adun na sa una. Ay, una yung tikabsat ko. Sana nasayat da dyan yung bagana. Ala, bayan. Siyak ti makamukan ko na. Bagbagak tikabsat ko. Berna, ading ko. Di ka kumamat aglablabas ka ni manang mo adona. Noad na maaramid dito'y balay, tumulong ka. Manong, Rumbang lang nga sursurum dagiti trabaho dito nagtibalay. Ken maysa, nadamag kong adan kaayan ayat mo. Kasano nga, makiasawa ka. Awan pa yung at trabaho. O di ka babain. wen manong. Jak kayat agapulang kadagiti maaramin dito'y unag tibalay ti makagapo. Iti diyo pagkinkin naawatan ka ni manang mo. Taam mo mat, nga daw awir na. Unay kamatan manang dona. Nagipulong kagaya iti kabsat ko niya. Ha, si kalang arudan kawan mararamidan na diti balay. Si kapay tadaganas ng agipulong. Berna ading ko. Pasensyakan. Naibagak dahito ka ni manong mo. Gaputa kayat ko kumapalagipan na ka. Palagipan? Wen kayat ko nga minasursuruang matagiti trabaho diti balay. Di ka kumagong unget no kasdi nga adupay ti matrabaho. No di ka tumulong ka kuma. Kanayon nga minati cellphone mo latan ti gam mo. Anya? Siyak pa niya talaga ti pangibagamit ti kasta? Ha? Nagturad ka mat na babae? Si kalang arudan tinaykamkamang kada kami? Rumbang kumamat nga ramidam dagita? Anya? Anya nga ti kayat mo? Da kami tagluto para kan ka? Kasta ka di? Agbayin ka mo ta? Ha?
Anyamatan! Tunggal sumangputak dito palay. Agkay wara ti diaper kas kadanya pa di tawara. Ay na, pasensya kan anak ko. Saan na nasango ni manang mo nga imbasura? Tanay, agsangsangit siya anak na. Ha? Kanayon lata na kasta tirason na. Makauma na talaga. Aglablabos ka na. Nalabos una yan dahi tapa nagsasaong may papan kanyak. Berna. Ni, pudno mo ta. Kanayon matlat na nga irason mo dahi anak mo. Tapno isula kanayon ng tikiga ma'am. Gaputa di mo kaya tagtrabaho dito nagtibalay. Talaga kitya sa dut ka? Anya. Awanan kay tibayin, Berna. Siyak pa'y ti pagsawami ti kasta. No amom la kumatirigat da anak na. Sapay la kumatainton si kanto tag pamilya. Saan mo to mapadasan amin dagita na isawang mo kanyak? Saan nakakaskan ka garampang? Saan nakadarasudos? Itian nyaman dita desisyon ko. Isong amok tararamidak. Kan, oray makiasawa awan bibiyang mo. Anya. Dahito ti tandanam. Jak to pulos maipadakan ka. No saan ka kumagarampang, di saan ka pa naganak. Di awan kumapay tilapad. Tapno maaramid mo amin na nasken nga ramidam. Aglablabos ka anak ko. Di mo amaw no adya tirigat yada anak na. Iso adi mo kumapagsasawan ni manang mo aduna iti saan arumbeng. Pudno matibagbaga katatang. Iso pa'y lang ti husto aya? Ay, irespetom kumamit Saan ka akasta? Isurusuro na kalangarodan ngamsong batang pa'y lang iti baribat. Makauma dito abalay. Siyak man langan ti pumanaw. Anya? Agdan na kami latan kanibuya kaya nayat ko. Naimbag pa'y di balay da, tatunggal mapanak ijay. Nadalos ti masang putak, asikas wanda kiti husto ijay. Sana kasla dito balay. Manipod imay day tado na dito eh. Kaslamutan baboy tagnanaan. Makauma! Anya? Masikog ka kunan? Wan babe, masikukak. Jak amo no, kasano nga ibagak ka dananang kantatang. Mabutong Ako jak pa nakasagana iti dayta Berna. Ado pa iti arapa po iti biyag. Saan nakaraman dayta? Iparagrag mo langan. Anya? Awanan kay tibain? Kalpasan ti amin? Kasto ti bagam kanyak? No di na kami takderan itagbalin nga anak ta. Adakan ka dayta. Ngampulo sa di mo makita ti anak ta. Iti uray ka anuman. Tandaan am dayta. Amang ano di mo amo. Asaan apabor da mamakan papakan ka? Bukod mo mat akapanunutan ang makidin na kanyak. Sana ya? Saan ka mat apinilit? Anya? Sana kaya't da mamakan papa. Tikaskan ka nga agin babak nang. Agasa may takas kala donya dito'y balay. Awan amom at trabaho. Ultimo aginaw iti pinggan. Anya? Iso ano siya tisi ka? Agawid ka ni Jayan nyo. Ado pa'y tinaskan apaka kumikumak. Berna, manon nga aldaw ti bado ti anak mo dito yan nakababad. Nga maging gayta di mo pa'y lana ilaba. Ay na, sigurado anaangot dagitan. Dagito'y daya permetlaan dito'y ngagkaywara, isimpam Ay, pasensya kay pailangan, jak ngamin maibati ni baby. Adda ngamin ngagsangit no kas di ngay disok. Berna, di ka kumanagan anak ka, tap no makalaba ka. Ha? Manang dona. No di mo kumanapan insaksag, ti bagay mijayan ni boyakayan ayat mo. Di saan ka kumakastay ta? Pakawanan nak kumamanang dona. Amo ka naglablabosakan ka. Nagisawang laki iti saan arumbang may papankan ka. Ngam na amiris ko itandag iti bidot ko, manang. Nasayaat no kasta. Rumbang lama amiris mo Nang runak at si kalaang ti tumakder nga ama kan inaday ta anak mo. Manang dona. Ita, marik na mo no kasano karigat tagbalin nga ina. Di mo marami dagiti banag akayat mo nga aramidan. Nang runa no kasta naririta anak. Ultimo panangan, di ka makapangan iti husto. Gaputag sangitan ni baby. Manang. Amom, jak amo no anya ti ibagak itaken ka Berna. Numaasyanak wano ibagakken ka agunggunam. Gapoy ti panaglablabos mo idi kanyak. Apay ngagsangsangit ka anak ka.
Mababainak ngamin ka ni Manang Dona itan, tatang. Ah, Mariknak itan dagiti nagbidto dagiti kalabas. Panagkunak, adda pa yan narigrigat ti mapaspasarak itangam ni Manang Dona. Impagarup ko no kas jila ang kalakat agbalin nga inangam saan matkayam. nasaya at nakaamiris ka anak ko. Ita, amo montirigat ti ada anak na. Nagrunagan ka, gaputas si kalati tumakder akas amaken ina ti anak mo. Ad-adda narigrigat. Tatang. Manong Jeffrey, pakawanan na ko ma. Gapo ka dagiti magbaga kiti kalabas. Amok, ano dagiti na ibagak kontra kada kayo nang runa ni Manang Dona. Ading ko. Naamiris ko ita na sana nasaya at dagiti impakpakitak kada kayo. Agyaman no kasta ading ko. Ket nasaya ta nakaamiris kan. Sapay la ko ma, tasanan na maulit pa iti amin. Ken sapay la ko ma, tamang rugi ta. Ket nasaya atin tilindangan nyo iti asawa. Uwan Manong, no itakat dinak pa'y napakawan ni Manang Dona. Mawatak. Ngam, saan ka maumang agkid daw iti pamakawan kun kuana. Ay, ita, mariknamon ti kasi tirigat ni Manang Maduna ide. Idi basit pa iti anak na. Nanang, narigat, saan aya? Di mo maaramid dagiti kayat mo nga aramiden. Ultimo mangan, di mo maipamaysa iti oras mo ti kankanab. Gaputad dati ubeng, agsangit latan nga uray madama ti pandangan mo. Nanang, no agdigos ka, may sa minuto laan. Di mo pa'y masangot agsagaysay, kanaminin. Nariga ti trabaho ti maysa nga inaanak ko. Kanayon ka mabambanog. Ay, sapay ko matasaanan na maulit pa iti kasi ti inaramid mo iti ipag mo ha. Saanan nanang? Naamiris ko ang makapasakit kayam itirik na ti kasi tinaisawsawang ko kankwana. Nasaya at no kasta anak ko. Laglagi pam nga amin na sana nasaya at nga ibagam. Nang runa, no pakasaktan jay tao, namnamaam agsublintokan ka. Kat ad-adda pa'y anarigrigat ngam tinapadasan na. Nanang, naibagak day ta, gaputa, ni Manang Maduna, nasaya at tinagtungpalan da ni Manong mo a Jeffrey. Agtintinulong da para iti anak da. Angam si kangay, pinanawan na ka ti ama ti anak mo. Nanang, husto kayo iti dayta na ibagayo. No daytoy man tinaipaay adusak, gapo iti kinadakas dagiti imbagbagak. Aklunag. Kat isometen ti rason wenno makagapu ti panagbalbaliw ko. Di ka dilaw wenno sumanao iti kontra iti padam a tao, tadi mo ammo no anya tagbalin a masakbayam to. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, agiyaman kami.